Now itu besar itu yang dengan lihat sebab apa now itu pancuru loh. Ini kanji ke lagi rat atau pan kali apa? Irui bakakan boarding long part jadi alang ni nang itu press club kalau bang so press club ni itu press club presiden ni long bang lo bang ini CM tuliram long hang ke hai di nang toy alang ni bang lo lagi alang ni pandang arju CM ni pandang challenge lo tik schedule aphuthak lam sedang ni la solam la sineli lam ka sedang ya fantastic lo matisik tema sineli pananga tu neli natupen neli arnisi dongka ta ningge tanglo bang solam ipunangya bang ala puelo tik schedule ke ikia constitution la ke jet kiki maro la ke non elitum kardiang long ke elitum adet vir bom tanglo long recap ta kiki domban ke dai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedep tanglo la pen ke karbi injermar atum ta aot kahe noakam ta claim dun tanglo la pen kitiatum si la kahe noakam claim ta kitiatum pan kap khiri pen ajo council tum ta ka arrest dia pan la pen hasti ki pija pan da haje dia tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta terrific lo kitiatum pan ilitum adet kibir lo kupesan te ilitum serere dia pon nasi tik schedule alam ke neli hello ke thansing ke tek pen ajok ahok lo hana bang ave te jok ta tek la por masi ilitum IMLA ayaga tum MAC atum ta alam litum ta ninggelo tikengko ke tik schedule ke langting lu le det nahi chuching tip te det nahi sojing ti te det nahi eri ti chok te det nahi sa urtur sine aphu he no son nahi kita non ke ni litum han o pi CM tum ta non ke sini le tik schedule ke langating lu le incam hi la persona kam kali le lagi jet kiki maro walang litum ta sini lo mesen lo ni litum APHLC tum a success lo lagi non CM ta ni litum panang challenge file late mission ala amde ton bange mujhe nili ke master lo per khia dang ta a satro tum ke a student tum ke a master pan aman CPO a master pan ke bang Tekstera tungke akeng ki ot sikar dom teki. Lapot nili pang CM nili keng na ot ranar dom nahi pule nili pugali. Teta ka challenge ko bang amastor pan ka challenge puga pirke ke jok ka claim se. Agyan ke dua tum an ke claim se bangge. La challenge le no. Ke thanang sar ko bangge chogi la sona bang jok ka ninge la. La son jibo sar ko bangge. Kalau abut pen ke student atum ta charli o tek o pi student dum ta tek nak ta yeplang lo la tu ke akang tu ya degree an or he dun tu ya pi ke la si la son ke student dum ta master dum men ke than nang sa la son ji bu sa ko ba ke kan na ke dan yang perem jadi sa ko bang enang pen lo sar pun na ku tum te ko bang hala asar ba bang Nok tak pededi perke tak lagi. Lasi non ke nitum fan APHLC tum fan EM tum nar dom nahi boleh tum kuali.
Setan itu kecilnya bangke, six schedule, lapen constitution ke lake, lam kecil danra, bang audience tum nang pang nek dung soy na, tapusan adima bang kecil, alam di lake. Ili tum nili apraman na pubong no, nige entertainment ke ning dok di, lai do alam ke than na, setan la six schedule, autonomous state alam, six schedule alam. Constitution alam, law alam ke lake adjustment ke constitution lapen alam constitution bang lake kacidan nahi ke ha parliament lo ti chedani lage lapen lam chedani ke parliament lo kali ke state assembly lo lapen kali ke council lo ti chedani non ne litumi pu bangala helo lam kacidan debate ko bang ni tuning dokte Kethan nang discussion abang itu na discussion ji pulo tangte council long conference hall do gedi lati ne lihala borsing rong para ke hai panta than nun dak conference hall do CMEM MSC tum an hadak do ep no la penili tum APHLC tum anta ake hoya tum an ke do ep ko Hada kaca bohong nahi kaca debate nahi kuali alam leja than pe mi na ini liku. Nah, discussion nahi alam je than nahi lage mission alam lage discussion claim lagi. Ada alam ka debate pura bang napang nik dung soy jadi hala lati udam o nak lo seta nili than lo lage ke long apa je to more juice laton ke long apa ya tong po mone tum lang dun prong po ritar dep dun po hang dun ju po ani ngarong je pi dun po la ton ye nang nik ne la bang ning dok di ke long apa ya tong ton bang ke entertainment la ning dok di serious alam constitution jet ki maron alam se je tanji lale kang nik soi la akam lagi du ji mala lahilo ni ki pugang tum la pen rat tum mandala si ni ye tu det la tema CM metang mata ranang nu sininge lo la pengali ti borsing rong par ke hai apana nang toy lo la ko ni li borsing rong par ke hai bang hini alang litung ke bang indon bang foto nang tili dun lo indon bang borsing rong par ke hai bang na arjug lo lo dala alang litung mang nu sininge ninge chot lang ratang nu ninge ye det la la sipini ratang nu ninge adi sininge lo dongka lo teta lapu formally abang ni je ya lah sinon nang litu mangno abang tolam na kan 60 aphuthak postame debate ani discussion pulatang te nangli to ini rapat ji la pasina ni discussion abang debate ko bang discussion abang la ini rapat tamil lagi mesen alam lagi takte la debate ko long bang chetong don de la debate ko ini tu mu pen pulo ke celong lo pe tong son munit tu di kali ahok man kali mang di kalang di mo bihu lo te bihu ahu thek long le ken January 13 14 or ni te long lo pe to ni mone tu hang dun jo ti ani arong ji pi dun po ya tu BJP atung ke pupunang pan APHLC atung ke 60 lalang ke adhas tham tare ti full bang tham ti de ti pupo ana hok la si hala full bang alang litum discussion lo paniye na pe than nang ni litum manta ni litum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ni li lu ke than ke cheng bang lai lo ni tum APHLC tum sing ke than cheng lo apran ke six schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen no phi ke APHLC pu pen si cheng lo isi ve ta pot lo ke than ke ni tum mane 60 dollar puthak than lo stame half truth po lam se half truth alang litum pula full truth nang pe than na me alang litum ke than hai ne litum ta char lidum thu po